Nā, hei te pō nei, riro ai mā Te Arawa te hui rautaki reo Māori a te kāwanatanga e whakahaere. Ko te ngako o taua rautaki kia hoki anō te mana whakahaere i ngā kaupapa whakaora reo ki ngā ringaringa o ngā iwi. Heoi, hei tā te rōpū Reipa, ki te kāwanatanga anō rātou, tērā pea ka whiua tērā rautaki reo ki te ipu para. Kei Te Whanganui ā-Tara a Shane Jones o Reipa i naia tonu nei. Tēnā rā koe Shane. Kia ora tātou. He aha te kiriweti o Reipa ki te rautaki reo a Pita Sharples? I te tuatahi kāhore anō a Pita kia aro mai, kia huri mai ki te whakahuihui i a mātou ngā mema Māori, ngā me matatau ki te reo, pēnei tonu i ahau, i a Hone Harawira, i a Te Ururoa, a Tau Henare i whakamōmori ai kia mau ai te reo ki waenga tonu i ā mātou ake tamariki, kāre anō tētahi paku aha kia whiua mai ki a mātou he aha ake te ngako kei te kaupapa nei. Tuarua, tāku e hōhā neki, kōrerotia mai me te, me pēhea tētahi atu tamariki matua rānei, kotahi, e mau i a ia te reo mā roto i ēnei mahi ōna. Take tēnā tāku ki a tātou i inā nahi rā, i ngā wiki pahure ake rei, he whakanekeneke tūru noa iho nei. Nō reira, he aha tō rautaki mō te reo Māori? Ā, whakakahangia ngā kōhanga, pēnā kore oti ngā kōhanga, tēnā pea he peka anō, pēnei me te kōhanga, hei whakahuihui i wā tātou tamariki kia riro i a rātou te reo. Maumau tāima te kōrero iwi, hapū. Ko te hunga kei te whakatō i te purapura mō tō tao reo, ko ngā pūkenga, ko ngā whānau, tēnā pē ko wētahi o ngā hapū, engari horakau wēnā tāngata e hiahia ana kia pungawerewerengia ai ō rātou mahi i roto i ngā kaupapa taukumekume o te iwi. Nā, kua kohukohutia e koe ngā rangatira ā-iwi mō te ngoikore ki te turaki i te mahi tūkino a ngā tāne Māori, kua ngoikore hoki tā rātou tautoko i te reo i roto i ngā tau tata nei, kei te kohukohu hoki koe i a rātou mō tērā? Kua pau te kaha o āku kōrero mō ō tātou huanga kei ngā rōpū pērā. Hoinānō te tino tikanga o ā rātou mahi, he rapu me pēhea ngā, ngā rawa kei a rātou e, e whakakonihia ai, e whakawhanakehia ai. Horekau ō rātou aronga māku ki a tātou mō te tū o tō tao reo, te āhuatanga o ā tātou wāhine, ā tātou kōhine, me ā tā, me te kōhungahunga. Pai kē me waiho i a rātou kia hoe tēnā waka rapu me pēhea rānei i riro mai i a tāua te Māori ngā, te hiriwa me te koura i roto i wā rātou mahi. Engari maumau tāima te hoatu ki ā rātou te kaupapa mō te reo Māori. Tā te mea ko te nuinga o rātou māku ki a tātou i roto i ngā tau i mōhio ai ki rātou Ko ngā mea e matatau ana ki te reo, ko ngoto kē. Ngā mea e kūare ana, e kūare ana i roto i ngā tau tekau ki muri noa atu, kūare tonu i tēnei rā. E hoa, take tuarua hei kōrerotanga mā tāua, ko te pire mōkihi tūpeka kore a Tariana Tūria ka wānangahia e koutou ā te pō nei. Kei te tautoko koe i taua pire? Ā, e hia rānei tāngata kei taku whānau kua hinga i roto i tēnā mahi te momi, ā, i puta tētahi reta, tētahi kōrero i te rangi nei i a Phil Goff, ko tāna he, he whakatakariri atu ki ngā hunga o rāwāhi, e rapu ana me pēhea rānei ngā mahi o tō tāua whare pāremata e nāti ai kia kaua rawa atu ngā mahi e, e, e mea, e, e wahāngia ana, e, e, e tari ana, e, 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 e oruoru ai. Nā, tautoko ana au i tā Phil Goff i kī ai i roto i te rangi nei. Engari ka huihui mātou a te pō nei. Me te pakanga e hoa ki Syria, e whakaae ana rānei koe ki tā te Pirimia mahi i te rā nei, arā, ko ngā uri o Aotearoa ka uru ki taua pakanga, ka murua e ia ā rātou puka uruwhenua? Te hanga nei kei a ia wētahi kōrero rahi atu i wā tāua e kōrero e mōhio neki. Otirā āhua pouri ana au kei te karawhiua haereti e ia wēnei kupu tā te mea, pai kē mēnā he take pēnei, pai kē kaua e, kaua e panga atu i te aroaro o te media kia titiro rerekē atu rātou ki ngā take pēnei me Syria, ka mutu ka whakamahuingia ngā take pātata ana ki a tao o te kāinga. Otirā pēnā he, he ito Kei waenga tonu i a tātou, ā, pai kē atu mā te Pirimia e aruaru atu. Rawe Shane, ngā mihi nui ki a koe mo ēnā kōrero āu. Kia ora rā.